Miks tekib uute arenduste käigus sageli valjuhäälne vastasseis? Suurte infrastruktuuride arendamisega kaasneb sageli valjuhäälne vastasseis. Ka Eestis on hakatud sellist vastasseisu nimetama nimbiks ehk not in my backyard ehk mitte minu tagahoovi. Oma olemuselt on see aga halvustav silt, mis viitab isekatel põhjustel vastasseismisele. Uuringud näitavad, et on 4 olulist põhjust, miks sellised vastasseisud tekivad. Esiteks, maastike muutused. Inimene on maastiku osa ja meeltega tajutavas ruumis toimuvad muutused häirivad inimesi väga tõsiselt. Teiseks, keskkonna aspekt. Sageli kaasneb infrastruktuuri arendamistega olulisi keskkonnamuutuseid või selle seisundi halvenemisi, kuid tänapäevases globaalses keskkonnaseisundis peame olema väga hoolsad keskkonna kaitsmisel. Kolmandaks, sotsiaalmajanduslikud aspektid. Sageli kaasneb uue infrastruktuuri arendamisega mõne teise äriettevõtmise ootuste halvenemine või siis kardavad inimesed oma kinnisvara hinna väärtuse kahanemist. Kuid 4. kõige olulisem aspekt, mille pärast vastasseisud tekivad, on seotud asjaajamisega. Sageli tajutakse infrastruktuuri arendamisega kaasnevat otsustusprotsessi ebaõiglasena ja see tekitab inimestes kõige suurema vastasseisu. Hea kommunikatsioon loob aluse edukaks infrastruktuuri arendamiseks. Kui võetakse arvesse erinevate osapoolte muresid ja hirme, mis on seotud arendustegevusega, siis see aitab kokku hoida nii aega kui raha, mis muidu kuluks asjatuteks vaidlusteks.